Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kali ini guys kita bakal apa? Pure Sound knalpot Phoenix buat di Ninja FI. Semoga suaranya kedengeran jelas ya. Apa lebih enak atau enggak dari yang kemarin? Kemarin kan gua pakai apa ya? Lupa lagi sih. Gua kemarin pakai merek itulah, lupa lagi gua. Sekarang gua coba-coba dulu punya temen, mereknya Phoenix, katanya buatan Jakarta, di Ninja 250 Fi. Ini suaranya